Voilà, bon retour. On a continué à parler d'hier. Comme vous avez remarqué, on a improuvé au niveau de programmation avec de nouveaux programmes. Il y a des programmes qui allaient, qui tournaient, il y a un nouveau programme tout qui a rentré pour bien sûr plaire. Parce que très souvent, on demande variété au niveau de programmation à l'NTV. D'écouter en pile pour porter de nouveaux programmes, pour avoir une production indépendante et production à la télévision, côté en pile l'argent, il faut que faire nous comme ça. Et là, soit nous gagnons, il y a un groupe qui inauguré un nouveau programme ici sur l'NTV, c'est Show Lakay, et nous avons plaisir pour nous recevoir Lakay, nous assurons dans l'NTV en hier. Monsieur Dame, bonsoir, comment nous y Bonsoir, ça va bien. Bien content de venir Lakay. Yes. C'est Show Lakay. C'est ça. Pour qui ça, au producteur, pour qui ça, dans la Lamboise, au relais sitcom, Show Lakay? Bon, directement, nous, le Show Lakay, c'est une façon que à chaque fois, on regarde, le son bagay Lakay. Parce que toute façon que nous acte, tout ça que nous dit, c'est, on dit, son bagay Lakay, écoutez que Haïtien capable de comprendre, mais qui ça, un Haïtien t'avait dit, mais qui ça, c'est fait nous, le Lakay, et puis, directement, show, c'est it's an office show. So, mon yo une opportunité de capable dire like it's the office show or show Lakay is the show par nous-mêmes. Chérie Baozi, dis-moi qui fonctionne, qui roule dans show Lakay. Well, moi dominer devant, moi comme si like a front desk person. I do like taxes for people, you know, in a funny way, you know, to also show the people out there what's going on in real life. And also I do real estate, many things. I mean, my function more is to keep the front of the office together and keep it going. That's what I do. René Lamboise, describe pour nous qui roule dans Show Lakay. Bon, non, Show Lakay fait un pile partie là-dedans. Moi, c'est un acteur, moyen. Non, acteur, moi, c'est dédoublé. Et puis, tout moi, behind camera, tout, fait partie des caméras. C'est une partie qui a un pile, qui fonctionne d'emblée, ça veut dire là, ensemble avec un directeur Garner. C'est ça. So, l'aime c'est doublé et le dédoublé. Comment on fait production? Bon, directement, monsieur, l'aile dédoublé, ça, nous cherchons façon pour nous kembe, parce que les petits gens kembe Show Lakay vraiment taille, la plus de dédoubler sur mon yo. Alors, il y a un Haitian support qui passe en Haïti, qui est très prisé, et l'aime parler avec un producteur, il dit, me font un pile de travail, ça coûte un pile de temps, ça coûte un pile de ressources, ça m'a dit un pile d'énergie. Comment nous planifier pour nous présenter c'est comme ça, Show Lakay? Comment nous travaillons? Bon, directement, like, moi, comme un monde qui fait cinématographie, et puis, il y a une façon que je fais cinéma, qui fait moi, je travaille très vite. C'est une façon que je dégage, je suis capable de faire ça. Le cinéma, je prends un peu de temps pour me faire. Mais si là, il pas tellement prendre temps, façon que il t'a supposé prendre temps. Ça veut dire nous simplement capable de shooter un épisode par deux dimanches, simplement nous prenons pour nous shooter un épisode de 30 minutes. Nous simplement besoin, depuis as long as que acteurs là ensemble avec nous, et puis nous, like we go for it, like we shoot for it, c'est une façon que nous simplement recours like good actors, monde qui bon et puis capable aller parce que directement à moins son professionnel like screenwriter. Okay. Mais chose ça nous on tiens western capable qui live et on tiens 50-50 côté pas full scripted parce que son show naturel nous besoin qui. C'est ça. Baozi, dis-moi comment on fait dans personnage qu'on incarne. Could you explain that? Home. I don't completely understand. Dans personnage où jouer. Oh, my character. Oh, okay, we character. Oh, I love it because that's really what I do in the real world. I do taxes. Wow. I'm a broker associate. I sell houses, and I'm a natural actress. I've been acting all my life, and I didn't even know it. Wow. So yeah, thanks to my director Garnell, he made it happen for me. I must admit. Ok, Renel, qui topic qui plus nous chita sur type of topic non débat dans Show Lakay? Topic qui gagne dans Show Lakay, c'est dans Show ça arrive là, il faut dire ça. Il me dit son bail qui est réel. Dans Show
au moins pour mesdames yo travail puis yo bay bon service en dedans ça yo faire ça y a fait en dedans yo c'est gourmet les garçons entrés belles petits garçons entrés elles sont prendre si ça au focus là-dedans yo pas fait travail elles sont prendre son veut là so ils viennent sortir en bouleverse. Voilà. Alors on invite mon pour nous suivre le programme de façon régulière et by feedback tout le mot de la fin bah nous mon rendez-vous qui est capable suivre sur Lakay. Bon, directement, on a dit tout téléspectateurs, tout le monde qui a regardé nous, et puis like, Facebook, nous on a tout salué tout le monde, like, Facebook, sur lakaytv.com, et puis tout côté, like, YouTube, sur lakaytv.com. Nous saluons tout le monde, nous comptons de supporter sur Lakay chaque mardi de 8h à 8h30. Vous regardez sur Lakay directement à l'NTV channel, like 578, comme vous regardez là. Et puis, invitez tout le monde, nous comptons de ce que vous regardez nous, et puis, là, fin regarder show sur Facebook, disons l'autre monde qui est capable de regarder show ensemble avec nous-mêmes. Voilà. Yes. Show Lakay, qui c'est un nouveau programme sur Alain TV avec Chéri Baouzi, René Lamboise et puis Donald Lamboise qui côté à Lakay non plus de divertissement et puis tout plus d'ambiance, tout plus de variété dans la programmation Alain TV. Nous propose, nous tournons tout à l'heure, nous continuons avec la programmation non, avec plat de résistance non, l'ouverture de la Coupe du Monde au Brésil avec la victoire du Brésil face à Croatie, 3-1. Nous tournons. Gede to agren. Dito agren sa mga Ya 10 oui. Azami. O prenda vo YouTube. Oui, on peut côté ba après c'est été ba ils ont Vous déjà cherché travail pas pour faire. Vous êtes dépendant? gede. Vous êtes dépendant? Oui. Vous êtes custody? Quand madame là pas moi même. Vous pas habiter avant. Non, pas habiter avec non mais c'est moi même qui take care yo. So take care. Et toujours pas madame là ko take care yo. Ça veut dire là il pas de problème. One forme pour fille. Madame n'a fili ou même signé pour le tout ou claim yo. Si pas fil forme ça, attendez, si pas fil forme ça, il y a un problème pour l'hôpital. Faut dire là comme ça madame. Tout côté passé année passée pas j'aime dire comme ça madame sous café taxe la faute, pas Non, pas besoin. Pas pas besoin de ça. M'a fait taxe là, pour même c'est loi. Une taxe. Une